إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك أرحم الراحمين. Para jemaah yang berkat Allah, uhibbukum jami'an fillah, saya mencintai kalian semua karena Allah. Semoga Allah senantiasa mempertemukan kita di dunia dalam taat dan di akhirat di surga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan puasa, salat kita, ibadah yang kita kerjakan selama bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah di waktu yang singkat ini kita akan membahas seputar para salafus salih bersama Al-Quran di bulan Ramadan. Kebiasaan para ulama dan para salafus salih apabila masuk bulan suci Ramadan, mereka tidak mengadakan kajian atau ta'lim, dan mereka itu beruzlah, menyendiri, mengasingkan diri. Mereka beruzlah dengan diri mereka masing-masing dan menyibukkan diri mereka dengan Al-Quranul Karim. Ibnu Abdul Hakam mengatakan, kana Imam Malik bin Anas, Imam Malik bin Anas rahimahullah taala, idza dakhala Ramadan taraka qira'at al-hadith. Apabila Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijrah, beliau wafat 179 Hijriah, apabila masuk bulan Ramadan beliau meninggalkan bacaan kitab hadis wa mujalasat ahli ilm, dan beliau itu meninggalkan majlis bersama ulama. Wa aqbala ala tilawati al-Quran min al-mushaf, beliau hanya fokus membaca Al-Quran dari mushaf, dan ini di bulan Ramadan. Maka kebiasaan para salafus salih dan orang-orang salih terdahulu menyibukkan diri di bulan Ramadan dengan berbagai macam ibadah, bahkan mereka khususkan Ramadan ini dengan membaca Al-Quran dan mentadabburinya, sebagaimana firman Allah, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Maka ulama mengatakan Allah Subhanahu wa taala khususkan bulan Ramadan ini dengan puasa. Kenapa kita dikhususkan Ramadan ini dijadikan bulan kita berpuasa? Kata ulama, karena Allah telah sempurnakan nikmat kepada kami dengan diturunkannya Al-Quran di bulan Ramadan. Maka dianggap kita bersyukur kepada Allah dengan nikmat turunnya Al-Quran di bulan Ramadan. Maka kita diwajibkan kita berpuasa. Dan ini adalah kisah, sebagian daripada cerita para ulama dan salafus salih di masa mereka, bagaimana mereka bisa hidup bersama Al-Quran, interaksi dengan Al-Quran di bulan Al-Quran. Diceritakan dalam kitab Siyar A'lamin Nubala karangan Imam Al-Dhahabi tentang biografi seorang ulama bernama Al-Aswad Ibnu Yazid. Beliau seorang imam, seorang ulama, namanya Al-Aswad Ibnu Yazid. Beliau ini kana Al-Aswad yakhtimul Qur'ana fi Ramadan fi kulli lailatain. Beliau mengkhatamkan Al-Quran setiap 2 malam sekali di bulan Ramadan. Wa kana yanamu bainal maghrib wal isya. Beliau tidur antara maghrib dan isya dan mengkhatamkan Al-Quran setiap 2 malam sekali. Wa kana yakhtimul Qur'ana fi ghairi Ramadan fi kulli 6 layal. Beliau mengkhatamkan Al-Quran di luar Ramadan setiap 6 hari sekali. Bayangkan, di luar Ramadan setiap 6 hari sekali khatam. Kalau di Ramadan setiap 2 malam beliau khatam Al-Quran. Diceritakan tentang Khalifah Abil Abbas Al-Walid Ibn Abdul Malik Ibn Marwan Ibn Al-Hakam Al-Umawi Al-Dimashqi. Beliau yang membangun masjid Bani Umayyah. Beliau ini qila kana yakhtimu fi kulli thalath. Beliau khatam Al-Quran ini setiap 3 hari sekali. Wa khatama fi Ramadan 17 khatmah. Beliau khatam Al-Quran di bulan Ramadan 17 kali. Kita kalau cerita tentang mereka itu kayak di alam lain, kita yang di alam berbeda. Fasilitas di zaman mereka itu sangat terbatas. Gak ada AC, gak ada kipas angin,
gak ada karpet, gak ada fasilitas yang seperti yang kita rasakan saat ini. Tapi semangat mereka itu sangat luar biasa. Maka para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dulu para salaf itu semangatnya luar biasa mereka. Padahal fasilitas mereka belum ada seperti fasilitas yang kita miliki saat ini. Diceritakan dari Sa'id bin Jubair, Al-Imam, Al-Hafidh, Al-Muqri, seorang mufassir yang syahid. Sa'id bin Jubair rahimahullah ta'ala, beliau dikatakan kana Sa'id bin Jubair yakhtimul Qur'an fi ma baina al-maghrib wal isya fi syahr Ramadan. Beliau mengkhatamkan Al-Quran itu antara salat maghrib dan salat isya. Pasti kalian terkejut karena waktunya cuma sejam. Belum kita lanjutkan. Wa kanu yuakhiruna al-isya. Mereka dulu menunda waktu salat isya-nya. Ya, gaya kita azan isya langsung mereka salat, tidak. Mereka suka menunda waktu salat isya. Maka kata Nabi, kalau saya takut tidak memberatkan kalian, membebani kalian, aku minta kalian menunda salat isya, ya, sampai pertengahan malam. Maka Nabi SAW mengatakan, laula an asyuqqa ala ummati, kalau saya tidak membebani kalian, memberatkan kalian, aku wajibkan setiap kali wudu, setiap kali sholat pakai siwak. Tapi khawatir membebani kita. Maka diceritakan dalam kitab Siyar A'lam Nubala yang tadi karangan Imam Zahabi di jilid keempat halaman 324 tentang Sa'id bin Jubair mengkhatamkan Al-Quran antara sholat maghrib dan isya, dan mereka dulu suka menunda waktu sholat isya-nya. Berarti 3-4 jam itu 5 jam beliau bisa mengkhatamkan Al-Quran, ya. Kemudian diceritakan Imam Al-A'raj, beliau seorang imam, hafidh, hujjah, muqri, Abu Dawud Abdurrahman ibn Hurmuz Al-Madani Al-A'raj. Beliau diceritakan kana al-qari'u, beliau yang bercerita di zaman beliau kayak gimana. Kana al-qari'u yaqra' surat Al-Baqarah fi 8 rakaat. Dulu imam-imam mereka membaca surat Al-Baqarah full dari awal sampai akhir di dalam 8 rakaat. 8 rakaat surat Al-Baqarah. Fa idza qama biha fi 12 rak'ah ra'a an-nas annahu qad khaffaf. Di zaman mereka, imam itu baca surat Al-Baqarah 8 rakaat. Kalau imam baca surat Al-Baqarah itu 12 rakaat, dianggap salatnya ringan, salatnya cepat. Mereka belum lihat salat kita. Di Indonesia kami punya salat tarawih 23 rakaat 7 menit. Sampai syaitan bilang, aku mau bisikin, belum sempat. Belum diganggu syaitan, sudah salam. Katanya ada sebagian ustaz mereka, nggak tahu ustaznya di mana, kiainya di mana. Dia bilang kami sudah puluhan tahun demikian. Alhamdulillah 20 tahun, puluhan tahun Anda ini sesat, ya. Anda ini puluhan tahun itu sesat, subhanallah. Pas kita cerita tarawih cepat, ternyata mic-nya matinya cepat juga, ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nampaknya kerjasama dengan mereka itu mungkin. Udah disetting ini kelihatan, ya. Jangan-jangan di sini bacanya cepat juga ya 23 rakaat. Insyaallah di sini tidak. Mereka salat tarawih 23 rakaat 7 menit. Sampai syaitan berpikir, belum saya bisikin udah selesai salam. Sampai syaitan aja nganggur, nggak ada kerjaan. Dan mereka menganggap itu sah. Itu tidak sah. Jangan melotot, jangan berotot. Kenapa? Itu aturan agama. Nabi itu SAW salat 1 rakaat 5 juz. Kita tidak bilang 5 juz, 5 ayat aja, tapi dengan tartil, dengan tajwid yang benar, dengan suara yang bagus. Tumaknina dalam ruku dan sujudnya. Ini belum baca Al-Fatihah itu 1 nafas. Al-Fatihah dan surat itu 1 nafas, subhanallah. Tapi giliran makan berjam-jam, masya Allah, setengah jam makan enak, santai, dicoba semua. Tapi giliran sholat buru-buru, ujung-ujungnya habis sholat berdoa, ya Allah jadikan aku penghuni surga. Penghuni surga mana? Surga yang mana? Ini bukan sholat, ini olahraga gitu, ya. Jadi coba lihat, Imam Al-A'raj ini bercerita di zaman beliau. Ini dalam semua kisahnya itu ada rujukannya dalam kitab Siyar A'lam Nubala Imam Az-Zahabi. Siyar A'lam Nubala itu kitab yang masyhur, 15 jilid, dikarang oleh Imam Abu Abdullah Az-Zahabi, pengarang kitab Al-Kabair, dosa-dosa besar. Al-A'raj bilang, dulu imam di zaman kami
baca surat Al-Baqarah 8 rakaat. Al-Baqarah itu bayangkan 186 ayat. Ya, 286 ayat. Ya, 286 ayat. Mereka baca surat Al-Baqarah full dalam 8 rakaat. Kalau imam baca Al-Baqarah 12 rakaat, dianggap itu salatnya ringan, cepat itu imamnya. Apalagi kalau beliau lihat zaman kita sekarang. Kemudian Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala diriwayatkan oleh Ar-Rabi', muridnya beliau, dari Imam Syafi'i, kana yakhtimu fi Ramadan 60 khatmah siwa ma yaqra'u fi shalah. Imam Syafi'i rahimahullahu taala guru mazhab kita. Beliau khatam Al-Quran di bulan Ramadan 60 kali, itu di luar salat. 60 kali, sehari 2 kali khatam. Itu di luar salat. Beliau masih di salat baca lagi. Imam Syafi'i itu malam harinya membagikan malamnya itu 3 bagian. Sepertiga pertama menulis, sepertiga kedua salat, sepertiga ketiga tidur. Jadi beliau khatam 60 kali di luar salat. Kalau salat tahajud lagi, baca lagi, ada khatam lagi. Kata muridnya Imam Ar-Rabi', saya berusaha meniru Imam Syafi'i, aku nggak dapat 60, cuma 59 kali. Ya. Dan beliau mengatakan apa? Fi ghairi Ramadan. Imam Syafi'i di luar Ramadan 30 khatmah. Ya. Fi ghairi Ramadan 30 kali khatam. Berarti di Ramadan 60 kali khusus. Di luar Ramadan Imam Syafi'i rahimahullahu taala khatam 30 kali. Berarti sehari 1 kali khatam. Maka ada seorang ulama ditanya, "Ya Syekh, bagaimana kondisi para salafus saleh bersama Al-Quran?" Apa kata jawaban beliau? Dulu kondisi para salafus saleh bersama Al-Quran sama seperti kita bersama handphone, tidak pernah lepas dari Al-Quran. Begitu dengan kita, nggak pernah lepas diri handphone. Dan para ulama dan salaf dulu nggak pernah lepas dari Al-Quran. Sampai ada ulama yang nangis. Dulu para salaf gitu, menangis, ditanya kenapa nangis? Sakit? Tidak, lebih berat lagi. Loh, apa lebih berat dari sakit? Saya lupa baca wirid saya kemarin dari Al-Quran. Ketinggalan bacaan Quran aja, nangis. Kita ketinggalan handphone, panik. Coba handphone kita ketinggalan di mana gitu, panik kita. Tapi kalau kita bawa mushaf ketinggalan, biasa aja. Nanti banyak di kantor, banyak di masjid. Imam Qatadah rahimahullah ta'ala, salah satu ulama mufassir dan muhaddits, Abu Awana mengatakan, saya menyaksikan Qatadah ini mentadarusi Al-Quran di bulan Ramadan. Dan dikatakan Qatadah ini khatam Al-Quran ini fi sab'. Khatam Al-Quran itu di luar Ramadan 7 hari sekali. Tapi kalau sudah tiba Ramadan, beliau 3 hari sekali khatam. Berarti di luar Ramadan 7 hari sekali khatam. Kalau sudah tiba Ramadan, beliau ini 3 hari sekali khatam. Fa idza ja'al 'ashr, kalau sudah masuk 10 malam akhir, khatama kulla laylah. Beliau mengkhatamkan Al-Quran berapa kali? Setiap malam sekali. Subhanallah. Berarti di luar Ramadan 7 kali. Kalau masuk Ramadan 3 hari sekali khatam. Kalau sudah masuk 10 malam akhir, beliau setiap malam sekali khatam. Ada ulama yang mengkhatamkan 90 khatmah, 90 kali. Dari Muhammad ibn Zuhair ibn Qumair, dia mengatakan, kana abi yajma'una, ayah kami mengumpulkan kami fi waqti khatmatil Qur'an fi syahr Ramadan. Setiap beliau kan khatam Al-Quran di bulan Ramadan, beliau kumpulkan kami. Ya, fi kulli yawmin wa laylah 3 marrat. Sehari semalam 3 kali khatam beliau. 90 khatmah fi Ramadan, 90 kali khatam Al-Quran di bulan Ramadan. Beliau kumpulkan anak-anaknya pada setiap kali khatam. Kenapa? Ada doa. Mereka berdoa karena menurut Anas bin Malik ada doa mustajab ketika itu bukan dari Rasulullah, tapi Anas bin Malik pada saat khatam Quran mengumpulkan keluarganya, beliau berdoa karena menganggap itu ada doa mustajab selepas mengkhatamkan Al-Quran. Ini bercerita dari ayahnya, ayah saya ini khatam Al-Quran itu sehari semalam itu 3 kali. 90 kali beliau khatam Al-Quran di bulan Ramadan. Kemudian diceritakan dari Imam Ibnu Asakir, beliau dicerita bahwa ini muwadhiban ala salat, orang yang selalu menjaga salat al-jamaah, salat berjamaah beliau selalu jaga. Wa tilawatil Quran, beliau itu rajin baca Quran. Wa kana yakhtimu kulla jum'ah, beliau khatam Quran itu setiap Jumat sekali, berarti setiap 7 hari sekali. Wa yakhtimu fi Ramadan kulla yawm, beliau khatam Al-Quran itu di bulan Ramadan setiap hari. Dan beliau itu berbanyak sunnah, salat sunnah
dan berbanyak zikir. Dan beliau beriktikaf di Manara Timur di Damaskus di Suriah. Dan beliau introspeksi dirinya setiap hari apabila beliau meninggalkan waktu-waktu yang bermanfaat atau beliau mensia-siakan waktunya tidak digunakan dalam ibadah dan taat. Ayyub As-Sakhtiyani di bulan Ramadan diceritakan bahwasannya beliau mengimami kana ya'ummu ahla masjidihi fi syahri Ramadan. Ayyub As-Sakhtiyani ini seorang imam hafiz sayyidul ulama. Beliau itu mengimami orang-orang yang di sekitar beliau itu di masjid dekat rumah beliau, mengimami mereka dengan salat tarawih. Yusalli bihim fi rak'ah qadra 30 ayah. Beliau mengimami mereka dengan satu rakaatnya baca kurang lebih 30 ayat. Bayangkan, satu rakaat 30 ayat. Wa yusalli li nafsihi fi ma baina at-tarwihataini biqadri 30 ayat. Beliau mengimami mereka dengan 2 rakaat dengan salat tarawih, setiap rakaat kurang lebih 30 ayat. Terus mereka kan habis salam 2 rakaat, mereka istirahat, beliau salat lagi sendiri. Sambil mereka istirahat, beliau lanjut salat lagi. Ngapain? Beliau salat dengan setiap rakaat 30 ayat sendiri lagi. Bayangkan, luar biasa. Kemudian diceritakan dalam tarikh Baghdad, Al-Khalifah Al-Ma'mun, beliau membaca Al-Quran itu, mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan 33 kali, 33 khatmah, 33 khatmah, 33 kali khatam Al-Quran di bulan Ramadan. Diceritakan dari Ibnu Sirin, beliau yuhyil laila fi Ramadan, menghidupkan malam di bulan Ramadan. Mereka itu menghidupkan malam dengan salat, dengan baca Al-Quran, dengan ibadah. Kemudian para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, diceritakan dari Yahya ibn Nasr, dia mengatakan kana Abu Hanifah rubbama khatama Al-Quran fi syahri Ramadan 60 khatmah. Imam Abu Hanifah hampir di bulan Ramadan itu khatam Al-Quran 60 kali. Bayangkan. Kemudian diceritakan lagi dari Imam Al-Bukhari, pengarang Sahih Bukhari, dari Nasjid ibn Sa'id, beliau mengatakan kana Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, Imam Bukhari Muhammad ibn Ismail, idza kana awal lailah min syahri Ramadan yajtami'u ilayhi ashabu fayusalli bihim wa yaqra'u fi kulli rak'ah 20 ayat. Beliau kalau sudah masuk malam pertama Ramadan, beliau kumpulkan teman-temannya, sahabatnya, jamaahnya, beliau imamin mereka salat tarawih. Setiap rakaat kurang lebih baca 20 ayat. Wa kadzalika ala an yaqtim al-Qur'an. Dan begitu terus beliau selama Ramadan sampai mengkhatamkan Al-Qur'an. Wa kana yaqra'u fi as-sahari ma baina an-nisf ila ath-thuluth min Al-Qur'an, fayakhtimu 'inda as-sahar fi kulli 3 layal. Beliau itu membaca di waktu sahar mendekati subuh, setengah atau sepertiga Al-Quran beliau baca. Dan beliau 3 hari sekali khatam. Di waktu sahar juga beliau khatam Al-Quran. Wa kana yakhtimu bin nahar kulla yawm khatmah. Setiap siang, setiap hari, di siang hari beliau itu khatam Al-Quran 1 kali. Wa yakunu khatmatuhu 'inda al-iftari kulla layla. Beliau biasanya itu setiap siang khatam Quran. Dan ketika beliau khatam pada saat beliau berbuka puasa, dan itu setiap malam beliau lakukan, setiap hari. Wa yaqulu 'inda kulli khatmah da'wah mustajabah. Beliau mengatakan setiap kali khatam ada doa mustajab. Maka itulah para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Begitu para salafus salih dekat dengan Al-Quran. Karena kita sebut bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Kita tidak butuh waktu baca Al-Quran, tapi waktu kita yang membutuhkan Al-Quran. Kalau kita jauh dari Al-Quran, kita jauh dari kebaikan, dari rahmat Allah. Kalau antum tidak bisa menjadi hafiz Quran, minimal membaca Al-Quran. Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Imam Ahmad dalam Musnad dari Abdullah bin Amr bin As, Nabi mengatakan as-siyam wal Quran yashfa'ani lil 'abdi yaumil qiyamah. Puasa dan Al-Quran akan memberi syafaat kepada seorang hamba di hari kiamat. Puasa mengatakan, ya Rabb, aku menghalangi makan minum siang hari, izinkan aku beri syafaat. Akhirnya diperkenankan oleh Allah memberi syafaat. Kemudian Al-Quran mendatangi dan mengatakan, ya Rabb, aku halangi dia tidur malam hari, dia baca Quran, dia salat tahajud. Maka para jemaah, subhanallah, sampai Allah berikan izin agar puasa memberi syafaat dan Al-Quran memberi syafaat. Nabi bersabda dalam Sahih Muslim, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi.
bacalah Al-Quran, karena Al-Quran datang di hari kiamat berbagi syafaat kepada yang mereka rajin baca Quran. Kalau antum mencoba menjadi hafiz Quran, kan setiap proyek ada untung ada ruginya. Setiap perusahaan begitu, kadang-kadang untung, kadang-kadang rugi. Ada satu proyek yang tidak bakalan merugi, proyek menghafal Quran. Kalau sampai antum menghafal, lagi mencoba hafiz Quran, menjadi menghafal Quran, sudah hafal, alhamdulillah, disebut dengan keluarganya Allah dan pilihannya. Dalam Sunan Ibnu Majah dan Musnad Imam Ahmad, menjadi pilihan Allah dan keluarganya, orang khusus Allah. Tapi kalau sampai antum tidak bisa hafiz Quran, sudah berulang kali mencoba tidak hafal-hafal, tidak rugi, karena setiap huruf dapat kebaikan. Dalam Musnad, dalam Sunan At-Tirmidzi dari Abdullah bin Mas'ud, Nabi bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bi hasanah." Siapa yang membaca satu huruf dari kitab Allah, maka mendapatkan satu kebaikan. Wal hasanatu bi asyri amthaliha. Satu kebaikan dilipatkan gandakan oleh Allah menjadi 10. La aqulu alif lam mim harf, kata Nabi, saya tidak mengatakan alif lam mim satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Kalau antum ingin Allah menambahkan imanmu, baca Al-Quran. Kalau ada kesulitan, ada kesusahan, baca Al-Quran. Di dalam Al-Quran, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itu doa Nabi Yunus alaihissalam, dibaca pada saat dalam kesulitan. Fanajjaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Kami selamatkan Yunus dari apa yang dihadapi, dan begitu kami selamatkan setiap orang beriman. Kalau antum ini lagi gak bisa tidur, coba baca Al-Quran. Lagi galau, lagi sedih, coba baca Quran. Sampai sebagian ulama mengatakan, kalau ada orang sedih, orang galau, baca surat Yusuf, Allah hilangkan kesedihannya. Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, saya tidak mengenal kitab yang bisa mendekatkan diri seorang hamba kepada Allah melainkan Al-Quran. Tidak ada kitab yang menjadi obat untuk roh kita melainkan Al-Quran. Coba lihat, mendekat dengan surat dan ayat Al-Quran. Surat paling agung, surat Al-Fatihah. Dalam Sahih Muslim, Abi Sa'id Al-Khudri meruqyah orang dengan Al-Fatihah, sembuh. Baca surat, baca ayat Al-Kursi, ayat yang paling agung dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah 255. Kalau dibaca sebelum tidur, dalam Sahih Bukhari dari Abu Hurairah, kita tahu cerita jin yang mencuri kurma yang dijaga oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kemudian ditangkap berapa malam. Kemudian pas mau dibawa ke Rasulullah, dia bilang, aku ajarimu sebuah amalan yang bagus. Baca ayat kursi sebelum tidur. Kalau kau baca, ada malaikat menjagamu sampai pagi hari. Kata Nabi SAW ketika diceritakan oleh Abu Hurairah, sadaqaka wa huwa kadzub. Betul apa yang disampaikan, tapi dia tetap berdusta, jin tersebut. Baca ayat kursi di malam hari, itu malaikat menjaga kita sampai pagi hari. Coba baca surat Al-Mulk. Al-Mulk, bukan Al-Muluk. Surat Al-Mulk itu terdiri dari 30 ayat. Dalam Sunan At-Tirmidzi, kalau yang membaca surat Al-Mulk itu mendapatkan syafaat dalam kubur, ya, terhindar dari fitnah kubur. Kemudian baca surat Al-Baqarah dalam Sahih Muslim dari Abu Hurairah, di dalam rumah syaitan lari meninggalkan rumah tersebut. Maka kata Nabi, la taj'alu buyutakum maqabir. Jangan jadikan rumah kalian seperti kuburan. Sesungguhnya syaitan lari dari rumah yang dibaca di dalamnya surat Al-Baqarah. Hafalkan 10 ayat pertama atau 10 ayat terakhir surat Al-Kahf, akan terhindar dari fitnah Dajjal dalam Sahih Muslim. Coba baca surat Al-Ikhlas dalam Sahih Muslim. Surat Al-Ikhlas setara dengan sepertiga Al-Quran. Dalam Musnad Imam Ahmad, baca surat Al-Ikhlas 10 kali, akan dibangunkan istana di dalam surga untuk kita. Baca surat Al-Kafirun, terbebas dari kemusyrikan. Coba perhatikan betapa mulianya Al-Quran, betapa agungnya setiap surat di dalam Al-Quran. Tapi sayang sekali, kita baca surat Al-Kahfi di hari Jumat ini, Allah beri cahaya sampai Jumat berikutnya. Itu bayangkan, ya. Dan semua pahala itu, kebaikan Al-Quran ini kita lupakan. Maka saya akhiri dengan kalimat ini. Apabila kita sampai rumah, di dalam rumah itu ada mushaf. Mushaf ada di rumah, ada Quran, silakan diusap. Apabila ada debu yang menempel di tangan kita dari mushaf itu, maka ketahuilah bahwa debu yang menempel di hatimu lebih tebal lagi, saking jauh anda dengan Al-Quran. Mulai perbaiki bacaan Al-Quran.
Mulai menghafal setiap hari satu ayat. Surat Al-Mulk saja hafal 30 ayat. Setiap hari di Ramadan satu ayat. Hafal satu surat. Perbaiki surat Al-Fatihah agar salatmu benar dan diterima oleh Allah. Tidak ada salat bagi mereka yang tidak baca Al-Fatihah dengan benar. Bagaimana? Banyak umat Islam yang susah baca Al-Quran dengan benar dan berbanyak alasan. Sampai Nabi mengatakan dalam Sahih Bukhari Muslim dari Ummi Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin, kata Nabi, yang baca Al-Quran dengan fasih lancar bersama para malaikat yang mulia, dan yang terpatah-patah merasakan kesulitan ya ketika membaca Al-Quran mendapatkan 2 kebaikan dari Allah. Tuh lihat, antum masih sulit juga baca, masih terpatah-patah juga, masih diberi ya kesempatan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insyaallah mumpung masih ada sisa Ramadan bagi kita, agar kita betul-betul manfaatkan setiap detik, setiap waktu untuk baca Al-Quran di bulan Ramadan. Walaupun 1 juz, 2 juz, 3 juz antum bisa baca, insyaallah itu membawa keberkahan untuk kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu taala a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih, jazakumullah khairan, sahabat-sahabat semuanya sudah mengikuti channel YouTube saya. Semoga yang kami tayangkan itu bermanfaat. Jangan lupa share, like, dan subscribe. Mudah-mudahan insyaallah kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.